يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. ХӀай иман дилла нах, йоах, шо ламаза эттача шоай юхьмараш йилалаш. Ламаза эттача яхар, шо ламаз де шо лаьрхӀа хилча, шоай юхьмараш йилалаш, وأيديكم إلى المرافق, шоай кулгаш дилалаш гулингаш кхаччалца, пхьарсаш дилалаш гулаш чу а лоацаш. وامسحوا برؤوسكم, шоай кортошта, шоай кертошта масхьа делаш, وأرجلكم إلى الكعبين, шоай когаш дилалаш хьакхингаш кхаччалца, хьакхингаш чу а лоацаш. Къуръан чу Дала ламаз эца яхаш йола моттиг цу аятагахь белгалдаьд. ТӀаккха укхаза, укх аятагахь белгалъяь йола маьженаш: батти, ши пхьарси, керта масадари, ши коги ба. Амма бакъда Элчано, صلى الله عليه وسلم, ламаз эцача хана суннат долаш кхы а малагӀа маьженаш йила езаш саго, цо йиллачул тӀехьагӀа маьл а хулаш, из ший суннатагахьа хьабелгалдаьд. ТӀаккха хий кӀезига долаш, хӀанз-м паргӀато я, висача, масала, хий кӀезига да, ламаз эца воалла саг. Дала укх Къуръан чу Ӏохьоахаяь йола ер маьженаш саго йиллачул тӀехьагӀа цун ламаз карахул. Укх Къуръан чу Ӏохьоахаяь йола маьженаш йилар сага важиб да. Цо царех цхьа маьже кӀалъюте, ламаз эцар хулац цун. Цудухьа ламаз эцаргахь масса рукн я ха деза сага. ДукхагӀа бола Ӏаламнаха ШафиӀий мазхӀаба ялх рукн я. МалагӀаш я? Хьалхардар ният да, саго ният дар. Ламаз эца воалл со, ламаз кара ца хилар дӀаайде воалл со, ламаз эцара паразаш кхоачашде воалл со, аьнна, тайп-тайпара ду-кх саго ният. ШоллагӀа йола рукн саго батт йилар да. КхоалагӀдар пхьарсаш дилар да. Ши пхьарс бале, цхьатарра е маьженаш йолаш дар цхьа рукн лаьрхӀай укхунах. ЙиълагӀа йола рукн керта масадар, тӀоадаь кулг Ӏа керта дӀахьакхар. ПхелагӀа йола рукн ши ког булар. Из ши ког бале, цхьатарра ши маьже йолаш дар цхьа рукн лаьрхӀай. ЯлхлагӀа йола рукн вай из Къуръан чу Ӏодоаладаьча тайпара маьже тартиб, порядок лораяр я. Из ялх рукн я ламаз эцача хана саго лорае езаш. Нагахьа санна саго батт а йилла, цул тӀехьагӀа керта масхьа а даь, тӀаккха ши пхьарс бала цо ши ког буле, цун ламаз эцар хулац. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа Дала ламаза шо дӀаоттача хана шоай юхьмараш йиллаш, пхьарсаш диллаш, керта мас лелаш, когаш дилаш аьнна, Дала из Ӏа хьоахадеш тайпара цо из ца ийцандаь, порядок цо йохаяьндаь. Цу дошке из порядок саго лорае езаш да. Амма бакъда паргӀата хий долаш саго ламаз эцаш хилча, вайна Элчано хьахьекхад ламаз мишта эца деза. Эггара хьалха ши кулг дилла, е хьакхингаш кхаччалца, из чулоацаш. Цул тӀехьагӀа цхьан коанаца бага ший мерижашца хий кхарзар. Кулгаш дилар кхозза долаш, из хий кхарзар кхозза долаш. Цул тӀехьагӀа батт юл вай, тхьовра вай Ӏадийцача тайпара, когаш дӀатӀакхаччалца. Когаш баллахьа лергаш дилар. Из а суннат да, цул тӀехьагӀа когаш бул. Из кхоачаш ламаз эцар да. Из ламаз эцар мел деза да, мел маьл ба, из а белгалдергда вай. ТӀаккха дукха наьха хетт. Ламаз кара а доацаш, масала, каш Ӏочувала йиш йий саг Ӏочуэца, саг дӀаволла. Е дакъа дӀахьо йиш йий, е Даьла цӀи яккха йиш йий яхаш, ламаз кара доацаш, ер де йиш я, де йиш яц яхаш хетт. Нагахьа санна ламаз важиб мичахьа да кара хилар вайна хой, вож мел йола моттигаш ламаз кара доацаш хӀама хьаде йиш йолга хьабелгалхул вайна. Ламаз важиб мичахьа да кара хилар? Ламаз кара доацаш, де йиш йоацаш, хьарам долаш дола хӀамаш малагӀаш да? Из сага хой, вож дараш де йиш йолга хов. ТӀаккха малагӀа да ламаз кара доацаш, де йиш йоацаш дола хӀамаш? Ламаз дар эггара хьалха. Бе дац, моллагӀа мара из ламаз ца хилара. Параз дале, суннат дале, дакъа ламаз дале, цу дакъа ламазага цхьацца, из дакъа ламаз дуӀа да, деш дола дуӀа да, цу дошке ламаз карах дацар аьнна, ламаз де йиш я аьнна, цхьацца къовл да цига, цхьацца аьнна хӀама да цига. Амма бакъда из къовл шаз да, деха да, чӀоагӀа дац. Ламаз а лоархӀаш да, дакъа ламаз а. Рузба ламаз, моллагӀа долаш дола ламаз саго деш хинначул тӀехьагӀа ламаз кара хила деза. Эггара хьалхардар из ха деза. Ламаз кара доацаш сага ламаз дар хьарам да, доккхагӀа долаш дола къа да. Нагахьа санна вицвенна дӀаэтта вале саг ламаз де, имам из вале, тӀехьа латташ из вале, из ший ламаз дехалга цунна хьадагадехача, из ламаз дӀахо дӀаде йиш яц цун. ДӀа а ваьнна, дӀаваха веза ший ламаз эца. Имам вале, тӀехьа латташ волаш вола сагах цаӀ дӀахьалхаваьккха дӀагӀоргва, хьалха ца ваьккха из дӀаводе, цу тӀехьа латтачарех цаӀ дӀахьалхаваргва. ТӀехьа латтараш бале, из шортига дӀа а ваха, ший ламаз ийца юха ший ламаз хьадаргда. Цхьа моттиг из я. ШоллагӀа йола моттиг я, Къуръана дӀахьокхалва жаӀа Къуръан дешаш хана. Къуръан хьа а дийла, листа хьакӀалтӀайоаккха жаӀа Къуръан дешаш хана. КхоалагӀа йолаш йола моттиг я, Ӏа хьаьжцӀен го боаккхаш хана. ХьаьжцӀен го баккха ламаз кара доацаш йиш яц. Иштта ламаз кара хила дезаш йола моттиг я сужуду шукр Ӏа деш хана. Цхьа хоза кхаъ баьккхаб хьога, хоза кхаъ бенаб хьога. Суннат да сага шукр дар, Далла сужуд дар. Цу хана ламаз кара хила деза цхьа. Тилаватул Къуръан. Къуръан дийшачул тӀехьагӀа цу хана деш дола сужуд. Къуръана моттигаш я, сужуд де дезаш йола моттигаш. Цу тӀа хьо Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа хьо сужуд де воалле, масала, дагахьа Къуръан дешача сага ламаз кара дацар аьнна. Вай фу аьлар тхьовра? Къуръана дӀахьокхалуш саго Къуръан деше, цу хана важиб да. Амма бакъда ламаз кара дацар аьнна, дагахьа Къуръан деша йиш йолаш ва саг. Деша йиш йолаш ва. ТӀаккха из Къуръан цо дешача хана дӀа сужуд де дезаш йола моттиге Ӏокхаьчав из. Амма бакъда сужуд де йиш яц цо. Сужуд ламаз кара долаш мара де йиш яц. Иштта хутӀбат дешача хана имама ламаз кара хила деза. Вешта вож йолаш йола моттигаш я, вож йолаш йола моттигаш. Ламаз кара хилар обязательно дац, важиб дац. Кара хилча дезагӀа да, маьл болашагӀа да, хозагӀа да. Амма бакъда де йиш я, е де йиш яц аьнна хаттар отте, де йиш йолаш ва хьо. Каш Ӏочувала йиш йолаш ва хьо, дакъа дӀахьо йиш йолаш ва хьо, маьждиге хьачувена ха яккха йиш йолаш ва хьо, Даьла хьоахаве йиш йолаш ва хьо, Къуръан деша йиш йолаш ва хьо дагахьа. Ламаз кара дацар аьнна, из де йиш йолаш ва хьо. Амма бакъда кара хилча, из дезагӀа да, хозагӀа да. Иштта из ламаз эцаргахьа болаш бола маьл. Вай дийнахьа эггара кӀезигагӀа дале а саго Эггара кӀезигагӀа дале саго, шозза-кхозза хӀаьта эц дийнахьа ламаз. Пхезза, ялхазза дукха ийдеш ма бий, хӀана аьлча тӀехьа Ӏибадат да из, Ӏа ийцачул тӀехьа маьл ба из. Массахана из кара леладар суннат да хьона. ТӀаккха хӀара дийнахьа саго из леладеш хинначул тӀехьагӀа мел из деза да, мел маьл ба цунгахь хулаш бар, из тахан белгалдергда вай, иншааллахӀ. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏусман бин Ӏаффанах дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьннад аьнна: «من توضأ فأحسن الوضوء», аьннад Элчано. Ламаз ийца, ший ламаз эцар хоза даь волаш вола саг. Хоза даь волаш вола саг яхар фу яхар да? Ший ламаз эца дезача тайпара ламаз ийца волаш вола саг. «خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره», аьннад Элчано. ДегӀа чура цо даь долаш дола къинош хьаара а довлаш, Ӏолегаргда цунна, аьннад. Цун йохкаш йолаш йола мӀараш, цун кӀалхара тӀехьа ара дувргда уж, йоах, цу тӀара ара а довлаш Ӏолегаргда уж, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ЦӀена хоза ламаз ийца волаш вола саг. Вож хьадисагахьа, цу Ӏусман бин Ӏаффана дийца хьадисагахьа, цо йоах: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ مثل وضوئي هذا». Элча вайра сона, йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏусман бин Ӏаффана, хӀанз аз ийцача тайпара ламаз эцаш. Элчано мишта эц ламаз хьежа-хьежа, цул тӀехьагӀа Элча воацаш йола моттиге пайхамара асхьабаш кхайкхий болча, цигача ламаз ийцад цо, шийна Элча бӀаргавайнача тайпара. ТӀаккха йоах цо: «Сона бӀаргавайра, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم, иштта ламаз эцаш». ثم قال, тӀаккха Элчано аьлар, йоах, ший ламаз ийцачул тӀехьагӀа: «من توضأ هكذا», иштта ламаз ийца волаш вола саг, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Хьалха цун дӀадахьа долаш дола къиношта гешт дергда цунна Дала. «وكانت صلاته», цо из ламаз ийцачул тӀехьагӀа деш дола ламаз, «ومشيه إلى المسجد», маьждиге дӀа а ваха цо кхы а шийна боаккхаш бола маьл, «نافلة», кхы а Дала сов маьл луш хӀама да хьона, йоах. Хьал? Ламаз ийца, аз хӀанз эцача тайпара ламаз эцаш вайра сона Элча. Укх Элчано ийцача тайпара ламаз ийцачул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, йоах: «ХӀанз аз ийцача тайпара ламаз ийца волаш вола сага Дала гешт дергда цун къиношта». Къинош гешт дар совгӀа фу ду? Цо ламаз даьчул тӀехьагӀа, из маьждиге дӀавахачул тӀехьагӀа, Дала кхы а совленагӀа маьл лургба цунна, аьнна, Муслима дийца хьадис да из. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «إذا توضأ العبد المسلم». Нагахьа санна, أو المؤمن, бусалба волаш е иман дилла волаш вола саго ламаз ийцачул тӀехьагӀа, цо ламаз эцача хана, «فغسل وجهه», цо ший юхь йиллача, ший батт йиллачул тӀехьагӀа цу хица, «خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء», йоах Элчано. Цун юхьагӀа дӀаарадоаргда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цо бӀаргашца даь долаш дола къинош цун юхьагӀара хьаарадоаргда, йоах. БӀаргашца саго дукха къинош ду. БӀара ца хьежа везаш дукха бӀарахьеж. Кара хӀама доацаш хьож, кара хӀама доацаш хьежачоа къа хургдац. Амма бакъда цул тӀехьагӀа хьо юха цу хӀамах юха хьажа йиш йоацаш йола хӀама хьай лоӀамегӀа волаш дӀатӀахьожий, тӀаккха къа деш ва хьо. Е кара хӀама доацаш дӀахьежав хьо, бӀарг дӀатӀера баккха безаш ва хьо. Амма бакъда хьо тӀера ца боаккхаш латташ ва бӀарахьежаш, тӀаккха къа деш ва хьо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цо шин бӀаргаца даь долаш дола къинош, цо ламаз эцача хана, из цо ший юхь йиллачул тӀехьагӀа цун юхьагӀара хьаарадоал цун къинош, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта цо ши пхьарс биллачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цо цу ший шин кулгаца де йиш йоацаш хьадаь долаш дола хӀамаш, цу къиногӀа уж къинош хьаарадоалаш, Дала цунах цӀенву из, йоах. Иштта цо дӀалувза йиш йоацаш болаш бола моттиге дӀалийза болаш бола ши ког, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, из цо ши ког биллачул тӀехьагӀа цу шин когагӀара уж къинош хьаарадоал, йоах, цӀена а венна, цу къинох цӀена а венна, из дӀаотталца. Из а Муслима дийца долаш дола хьадис да. Иштта Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элча цхьан дийнахьа кашамашка хьа а вена, فقال, аьлар йоах: السلام عليكم دار قوم مؤمنين. Цига кашамаш бохкаш болаш бола нахага салам далар йоах Элчано. السلام عليكم. Укх бохкаш бола, укх кашамаш бохкаш бола, иман дилла, бусалба болаш, дӀакхалха, укх бен бохкаш бола нахага, аьнна, салам далар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون, аьлар йоах Элчано. Тхо, йоах Элчано, АллахӀа лайнача хана шо долаш дӀадоагӀаргда. АллахӀа лайнача хана шох дӀакхувргда тхо, тхо а дала дезаш да. وددت أنا قد رأينا إخواننا, аьлар йоах Элчано тӀаккха, صلى الله عليه وسلم. Сона дезар-кх сай вежарий бӀаргагур дезар-кх сона, аьлар йоах Элчано цул тӀехьагӀа. قالوا, тӀаккха: أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ А тхо деций хьа вежарий, аьлар йоах юхе багӀаш бола асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. قال: أنتم أصحابي. Шо са асхьабаш да, аьлар йоах Элчано. وإخواننا الذين لم يأتوا بعد. Вай вежарий-м хӀанз а кхы а дунен чу хьабехка бац. Элча, صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабаш дӀабаьнначул тӀехьагӀа, тӀехьа боагӀаш бола бусалба нах, уж ба укхаза Элчан ловш бараш. Вай вежарий хӀанз а кхы а дунен чу хьабехка бац, амма бакъда уж бӀаргагур-м ловр сона, дезар сона, йоах Элчано. Уж бӀаргаго безам боагӀар са, аьнна. قالوا, тӀаккха пайхамара асхьабаша аьлар йоах: كيف تعرف من لم يأت بعد من أمتك يا رسول الله؟ ХӀай Даьла Элча, къематдийнахьа деррига адам гӀоттаде, хьисап деча хана, тахан дунен чу хьона бӀаргавайна воацаш, хьай умматах волга сенах ховргда хьона саг? Цу мел долаш дола адама юкъера, ер са умматах ва-кх аьнна, укх дунен чу бӀаргавайна вац хьона из, къематдийнахьа сенах вовзаргва хьона из, хьай умматах волга, аьнна, хаьттар йоах пайхамара асхьабаша. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: أرأيت لو أن رجلا له خيل. Хьажал, аьлар йоах, нагахьа санна сага говраш хилча, йоах Элчано, غر محجلة. МалагӀа говраш? Хьажкъе кӀай кӀаьда латташ, когаш да, когаш долаш кӀалхара, цига чу кӀай йолаш. Цу тайпара сага говраш хилча, بين ظهري خيل دهم بهم. Цхьаккха шийгахьа кхы бос боацаш, кӀормо Ӏаьржа говраш юкъе. Цу тайпара цун говраш хилча, йоах Элчано, ألا يعرف خيله, ший говраш йовзаргьяцарий цунна, йоах. КӀормо Ӏаьржа говраш юкъера, кӀай кӀаьдаш латташ, кӀай когаш долаш говраш хилча, ший говраш йовзаргьярий цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. قالوا: بلى يا رسول الله, йовзаргьяр цунна, йоах пайхамара асхьабаша. قال, Элчано аьлар йоах: فإنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء. ТӀаккха йоах Элчано, са умматах болаш бола нах, йоах, къематдийнахьа ламаз ийя йолаш йола маьженаш нурагӀа йоагаш, кӀай йолаш, белгал йолаш, цу тайпара йолаш хургба уж, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وأنا فرطهم على الحوض. Аз хьаста юххе сабар дергда цар, царга хьежаш хургва со, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа тахан дунен чухь ламаз ийда йолаш йола маьженаш къематдийнахьа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, нуре йолаш йоагаш хургья уж, белгал хургба уж. Ламаз ца ийцараш, уж Ӏаьржа говраш мо цхьан беса болаш хургба. Амма бакъда цу юкъе нур доагаш бусалба нах хургба. Элчано хьаста юххе царга хьежаш латтаргва со, йоах. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа ялсмале водаш вола саг цу хьаста чура хий менна гӀоргва. Цу чура хий менначул тӀехьагӀа цӀаккха хьогулургвац. Амма бакъда вож хьадисага вайна хов, уммат, са умматах болаш бола нах хьабоалабеча хана, хьаста со царга хьежаш латташ, йоах Элчано, уж хьабоалабеш латтача хана, жожагӀате йола оагӀорахьа дӀабугаргба уж. Уж дӀабигача, Элчано фу йоах? Я Рабб, хӀай везан Даьла, са умматах нах ба-кх уж. Хьаста тӀа ца боалабеш, жожагӀате йола оагӀорахьа дӀа-хьа ба-кх уж, аьнна, аргда аз, йоах Элчано. Элчанга аргда, صلى الله عليه وسلم: хьо царна юкъера дӀаваьнначул тӀехьагӀа динагахьа цар чудаьха долаш дола хӀамаш хац хьона, керда хӀамаш. Уж керда хӀамаш чудоахаш хиннаб уж. БидӀат чудоахаш хиннаб уж. БидӀат леладеш хиннаб уж, аьнна, аргда шийга, йоах Элчано. ХӀай везан Даьла, со царна юкъе волаш хана, Ӏийса пайхамаро аргдолаш дола хӀама аргда аз, йоах, со царна юкъе волаш хана, со вар царна теш, цар леладеш долаш дола хӀама. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, везан Даьла, хьо ва-кх цар леладаьр фуд ховш а, царна тӀехьа теш хьо ва-кх, везан Даьла, аьнна, аргда аз, йоах. Цудухьа бидӀат леладеш волаш вола саг, Элча, ший умматах болаш бола нах хьатӀабарга хьежаш болаш бола хьаста тӀа хьатӀабоагӀаргбац. Уж жожагӀате оагӀорахьа дӀабугаргба, йоах. Цудухьа тахан ма чӀоагӀа мерзант уж наха, уж бидӀаташ. Мел ийрча да уж, мел во да уж. Е Дала аьнна доацаш, е пайхамара аьнна доацаш дола хӀамаш, صلى الله عليه وسلم, е пайхамара асхьабаша леладаь доацаш дола хӀамаш. Цунах диъ даь, цунах из ца леладар цхьа цо доккха хӀама кӀалдита санна мотташ, цо леладар вӀалла доацаш санна мотташ. Дин даь ма дукха хӀамаш да-кх бусалба дина чу чудаьха. إن الدين عند الله الإسلام. Дала къоабалдаь дӀаэца долаш дола дин ислам дин да, бусалба дин да. ТӀаккха ер бусалба дин да хьано хьахьийхад ер, мичахьара хьадоагӀаш да ер? Ер хьахьийхар малув, ер доаржадаьр малув? Элча ва, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Элчангара хьаденар из дин да. ХӀана аьлча, Дала из иштта хьаде яхам даьр цунга, Элчано. Элчано шийгара цхьа дош да аьнна вац, е ах дош аьнна вац. Дала дӀаала аьннар мара. Сага ха деза тӀаккха ше леладеча хана динца долаш дола хӀама. Дала аьннадир, пайхамаро леладаьдир, صلى الله عليه وسلم. Цунца хьожа-хьожаш саго ший дин ӀацӀендой, тӀаккха даькъала хургва из къематдийнахьа. Амма бакъда бидӀаташ хазар, моттар, ший дегӀа хозахетар, цхьан хана цхьаннара леладаьддар яхаш, динцара хӀама иштта дац, ший дин ӀацӀенде деза саго. Дала цу хьастачара хий ма долчарех долда вай а, бусалба нах а. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ Аз цхьан хӀаман тӀа нийсдий шо, аьннад Элчано. Оаш из хьадаьчул тӀехьагӀа Дала шун къинош дӀадоахаргда, къематдийнахьа даржашкахьа лакхдаргда шо, айдаргда шо. قالوا بلى يا رسول الله, ала тхога, аьлар йоах пайхамара асхьабаша. إسباغ الوضوء على المكاره, йоах Элчано. Кхоачаш хоза ламаз эцар да шоана, йоах Элчано, дегӀа из ца дезе а, цӀаза ха хул дегӀа ламаз эцар, шийлхе хьахьокхадалар ца дезаш. Къаьстта Ӏай, бӀайха мотт бита-бита, хьалгӀатта, из ламаз эцар ца дезаш хул. Е ара шийла я, е наб йоагӀаш ва хьо. Из дале а, хьайна из ца дезе а, ламаз де дезаш ва-кх со. Ламаз ийца-ийца ламаз дергда-кх аз, аьнна. Цу тайпара саг хьалгӀатта, из цо даьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала къинош гешт ду цунна, къематдийнахьа даржашкахьа лакхавоаккхаргва из, йоах. وكثرة الخطا إلى المساجد. Хьо маьждигашка дукха гӀаш дӀаахар да хьона, йоах Элчано. وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Ламаз даьчул тӀехьагӀа вож ламаз ха хиларга хьежар да хьона, йоах. فذلكم الرباط، فذلكم الرباط, йоах Элчано. Из да-кх, йоах, саго ший дегӀаца деш долаш дола гӀазот. БокъонцӀа гӀазот да из. БокъонцӀа гӀазот да из. ХӀана аьлча, хьа дегӀа кхы-кхы хӀама деза, амма бакъда хьай дегӀ Ӏа тоӀадаь, Ӏа кагдаь, из Даьла духьа саго хьалеладеш хинначул тӀехьагӀа бокъонца гӀазот уж да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, الوضوء. Шугара саг ма вац, йоах Элчано, Ше эца дезача тайпара ламаз ийца, ثم يقول, цул тӀехьагӀа цо аьнначул тӀехьагӀа: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Доккха дуӀа дац шоана ер, йоккха азкараш яц шоана ераш, хьаӀомаде еза ца ховш. Ламаз ийца а ийца, йоах Элчано, ер аьнначул тӀехьагӀа, йоах, ер саго аргдац, йоах: إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. БархӀ ялсмале наӀар цунна хьайийллаш мара. يدخل من أيها شاء, шийна ловчча из дӀачугӀоргволаш. Хьал кхоачаш ламаз ийца, ше эца дезача тайпара. Саго ламаз ийцачул тӀехьагӀа: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цо из аьлча, йоах Элчано, ше ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа цо из аьлча, бархӀ ялсмале наӀар хьайийлларгья цунна, йоах, къематдийнахьа. Шийна ловчча дӀачугӀоргва из, йоах. Из Муслимо дийца хьадис да. Тирмизичо дийцачунгахьа: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين, аьнна, цу тайпара кхы а дуӀа да. Везан Даьла, тоба даьчарех велахь со, цӀенвенначарех велахь со, аьнна, из дуӀа дар цу хана суннат да, аьнна, Тирмизичо дийца хьадисагахьа иштта денад. Амма бакъда, из ца оале, е вай хьалха хьоадаьр, из аьнначул тӀехьагӀа иштта маьл ба. Саг бийсан Ӏовижачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, шайтӀано цун керта тӀехьашка форд йолча кхо шод бу цунна, йоах. Кхо шод бу цунна, йоах. ХӀара шод мел беча хана цу тӀа хӀама ӀотӀатохаш, цу шода хӀама ӀотӀатохаш, бийсан яьха хьона, бийсан яьха хьона, наб елахь, тхьайса алалахь, аьнна, оал цо, йоах. Ший кхо шод беча хана. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: فإن استيقظ, саг сомаваьлча, йоах, فذكر الله تعالى, тӀаккха цо Даьла хьоахавой. Саг сомаваьнначул тӀехьагӀа суннат долаш дешаш дуӀа да. Из ховчо из дуӀа дешаргда: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ДӀаьха дуӀа дац из. Далла ба-кх хоастам, тхо дайначул тӀехьагӀа тхо юха дийна даь. ХӀана аьлча, тхьайса вола саг венна сага тара лоархӀаш ва. Тхо дайначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, хьона ба-кх хоастам, тхо юха дийна даьча. АллахӀа ба-кх хоастам. وإليه النشور, цу АллахӀага дерза моттиг. Йистера тӀехьа дерза моттиг цу АллахӀага я, аьнна, из дуӀа оале саго, ховчо. Из ца хой нагахьа санна, кхыча тайпара цо Даьла хьоахавой. الحمد لله оале, لا إله إلا الله оале. Мишта беш цо Даьла цӀи йоаккхе, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа шод хьабоасталу цунна, йоах. Цу шайтӀано баь болаш бола кхаь шо дагӀара цхьа шод хьабоасталу. فإن توضأ, нагахьа санна цо тӀаккха хьалагӀатта ламаз эце, йоах Элчано, انحلت عقدة, шоллагӀа болаш бола шод хьабоасталу, йоах. فإن صلى, тӀаккха из ламаз ийцачул тӀехьагӀа цо ламаз до, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, انحلت عقده. ТӀаккха кхоалагӀа болаш бола шод хьабоасталу цунна, йоах. Хьал кхоъ шод хьабоасталу цунна, йоах Элчано. فأصبح نشيطا طيب النفس. Цхьа вай волаш, кадай волаш, цу тайпара хулаш, йоах, из сомаваьнначул тӀехьагӀа нагахьа санна цо из хӀама дой, Элчано. Нагахьа санна царех цо цхьа хӀама кӀалдуте, е Даьла хьоахаваь вац цо, е ламаз ийца дац цо, е ламаз даь дац цо, цунах цо цхьа хӀама кӀалдусе, дегӀ цхьа дика доацаш, мекъа волаш, цу тайпара хургва из цу дийнахьа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа суннат да сага сомаваьнначул тӀехьагӀа Даьла хьоахавари, цул тӀехьагӀа ламаз ийца, ламаз дари. Тахан рузбан ди да, тахан деза ди да, Элчано йоах: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. Эггара дикагӀа долаш дола ди, шийна тӀехьа малх хьалкхийтта доагӀаш дола деношта юкъера дикагӀа долаш дола ди пӀаьраска ди да, йоах, рузбан ди да, йоах. من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة. Ше эца дезача тайпара хоза ламаз ийца, маьждиге рузбан дийнахьа, пӀаьраска дийнахьа хьавена волаш вола саг, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فاستمع وأنصت. Имамо хьехам беча хана ладийгӀа, къамаьл ца деш, хьабаьхка болаш бола наха новкъарло ца еш. Цу тайпара цо рузба даьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «غفر له ما بينه وبين الجمعة». Цу рузбанеи вож рузбанеи юкъе цо даь долаш дола къинош Дала гешт ду цунна, йоах. «وزيادة ثلاثة أيام», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхаь дийнахьа сов а гешт ду цунна, йоах. 10 ди хул-кх уж. 10 ди. ПӀаьраска дийнахьа хоза ший ламаз ийца, хоза хӀама тӀа а йийха, маьждиге хьа а вена, имамо деш дола къамаьлага ла а дийгӀа, хьехамага ла а дийгӀа, ше къамаьл ца а деш, гӀар ца а еш, новкъарло ца а еш хьабехкачарна, ший рузба даьчул тӀехьагӀа 10 дийнахьа цо даь долаш дола къиношта Дала гешт ду цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Муслимо дийца долаш дола хьадис да из. Иштта боккха къахетам ба Элчан уммата Дала баь. ТӀаккха вай хӀара дийнахьа, тхьовра вай алара тарра, хӀара дийнахьа шозза, кхозза, пхезза из ламаз эц. ТӀаккха сага ховш хинначул тӀехьагӀа, сага ховш хинначул тӀехьагӀа из ламаз эцар деза долга а, маьл болаш ба долга а, цудухьа саго ламаз эцача хана кӀезига цунца дика чам болаш а, ламаз кара леладе дукха гӀерташ а, иштта суннат да саг Ӏовижача хана из ламаз кара долаш Ӏовижар. Пхьера ламаз даь, масала, пхьера ламаз даьд саго, Ӏовижалехьа ламаз кара даьннад цун. Юха ше из Ӏовижалехьа ламаз ийца Ӏовижар суннат да цун. Иштта деза да ламаз эцар. Дала нийсача хӀаман тӀехьа нийсдолда вай а, бусалба нах а. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.